Orèng sè dhârâka ka rèng towa duwâ'na, tekka' pon soghi, kaya, andi' pangkat, andi' jabatan, soghi, tapè kebahagiaan ta' bhâkal èbâghi. Orèng sè dhârâka ka rèng towana, tekka' pon soghi, pènter, abi' pon sakola'an-sakola'an ghânèka, abi' pon harta soghi kaya, pangkat abi', kèng kebahagiaan ta' bhâkal nemmo kebahagiaan orèng sè dhârâka ka rèng towana nèka. Karna rèng towa sè aghândhu' abâ'. Karna rèng towa nèka sè mandi'i abâ'. Ketika abâ' ta' bisa mandi, rèng towa sè mandi'i. Rèng towa sè ngèlaè abâ'na. Rèng towa sè ngèlaè abâ'. Kita akemmè, rèng towa sè ngèlaè. Kita ataè, rèng towa sè ngèlaè. Napa sakalèyan, napa du kalè, napa 30 kalè, ta' ètemmo kalèna. Kita kotor, rèng towa sè mandi'i kabbhi. Selalu kita nèka èpello', èghellu', èemban bân rèng towa, èghibâ ka man-kamman, èsayang, èsèyom bân rèng towa. Mangkana mon dhilâ orèng nèka dhârâka ka rèng towana, ta' bhâkal nemmo kabahagiaan. Karna ghânèka bhennal ghi' kènè' ngemban kaulâ tan-tarètan, èsayang, èsèyom, pas dhârâka, ta' bhâkal nemmo kebahagiaan.